naalaartut isiginnaartartullu tamassi tikilluaritsi. Sammisassarput tassaavoq nunatsinneersunik pissunerunissaq pillugu paasiniaaneq ukioq manna ingerlanneqartoq. Oqaloqatissagut ilisariteqqaassavagut tassalu Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliani siulittaasoq Per Berthelsen. Taava Kalaallit Nunaanni sulisitsisut kattuffiata aallartitaa Peter Mathæussen. Atuisartut Siunnersuisoqatigiiffianni siulittaasoq Ottilie Heilmann. Kiisalu atuakkiorfiup pisortaa Nukaaq Eugenius, maanilu aamma apersueqataassaaq Stine Skifte. Tikilluaritsi. Ingerlaqqinnata oqaatigilaassavara TV-kkut raatiukkullu apersuineq pereerpat, taava raatiukkut naalaartartut periarfissinneqassammata pulaartutsinnut apeqqarissaarnissaannik. Tassalu raatiukkut aallakaatitsineq ingerlanneqartussaavoq arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq tallimaninngaanniit. Utoqqatserpunga, qulingiluanik tanneq arfineq-marluninngaanniit quleqatta tungaanut. Tassalu naalaartartut sianerlutik maanga saaffiginnissinnaapput telefonimut 32 89 33-mut, uterpara 32 89 33-mut, maanilu aallakaatitsineq pereerpat sianersinnaapput, tassa arfineq-pingasut qaangerlugu tanneq tallimaninngaanniit qulingiluanik tanneq arfineq-marluk tungaanut sianersinnaallutik. Qaammatini makkunani paasiniaaneq nunatsinneersunik pisisa Namminersornerullutik Oqartussat aammalu Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Kattuffiata suleqatigiinnerisigut ingerlanneqarpoq. Suliarinnittuullunilu Atuakkiorfik. Paasiniaanermut tunuliaqutaapput nunatsinni nioqqutissiat sullissinerillu assigiinngitsut pillugit paasimasakippallaarneq. Aammalu atuisut pisiniartartullu akornanni nunatsinni nioqqutissiat sulissussinerillu atorluarnerisigut iluaqutissartaannik ilisimasakippallaarneq. Anguniarneqarpoq nunatsinni pisinerunikkut suliffinnik nutaanik pilersitsinissaq, suliffissaaleqisut ikilisinnissaat aammalu nunatsinni aningaasat kaaviiaartinneqartut amerlinissaat. Siullermillu pulaartutsinnut saaffiginnissuteqalaariarta. Siullermik Atuakkiorfiup pisortaani Nukaaq Eugenius aperiniarpakkit: Suut aqqutigalugit paasiniaavisi? Paasiniaaneq ingerlanneqarpoq TV og radio, taavalu naqitat assigiinngitsut nipitittakkat suliarineqarsimapput aammalu ilaatigut hjemmesideni pisagaat internettikkut nittartakkat qarasaasiaqaraanni takuneqarsinnaasut aamma taakku suliarineqarsimapput. Taavalu taassuma saniatigut sumiiffinni assigiinngitsuni aamma suliaqartoqarnissaa eqqarsaatigalugu nassiussuisimavugut isumassarsiorfissanik, tassani inuussutissarsiornermut suliaqartut aammalu Sulisitsisut Peqatigiiffii peqatigiillutik nunatsinni siammaanerunissaat, tassa paasiniaanermut siammaanerunissaat neriuutigalutigu aamma atuarfeqarfiit taamatut saaffigineqarsimapput atuartitsinermut akuutillugu, taanna paasiniaaneq ingerlateqqullugu. Tassa paasiniaanerup ingerlanneqarnera taanna suli oqaatigineqarsinnaavoq suli ingerlasoq maannakkut, kisiannili periarfissinneqarpusi sapaatip akunneri ikittunnguit ingerlanerinnaanni taamatut paasiniaanissamut. Ajornakusoorsimava? Paasiniaaneq killilerneqarsimavoq sapaatip akunneri pingasut ingerlaneranni naammassineqartussanngorlugu, kisianni siusissuk paasinarsivoq taakku sapaatip akunneri pingasut ikippallaartut aammalu suli taama eqikkagaavallaartumik ingerlanneqassasoq taamaalisoqassappat. Taamaattumik paasiniaaneq qaammatinut pingasunut maannakkut sivitsorneqarpoq, tassa septembari, oktobari, novembarilu atorlugit paasiniutit assigiinngitsut ingerlanneqarlutik. Per Berthelsen, pilersaarutigineqarpa paasiniaanerup taassuma ingerlaqqinnissaa soorlu aappaagu? Tassa manna tikillugu aningaasatigut immikkoortisoqanngilaq taama ingerlanissamut. Kisianni tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap tungaaninngaanniit pingaarteqaarpoq ingerlanneqartoq aammalu sapinngisatsinnik ataatsimiititaliaminngaanniit tapersersuutaasinnaasut nalunaarutigaagut. Tassalu inassutigalugu allaffeqarfitsinni pisiniartarfiusut periarfissat tamaasa atorlugit nunatsinni sanaartugaasunik pisiffiusinnaasunik misissuisaqqullugit pisiniarneq aalajangiutsinnagu. Isumaqarpunga taanna pingaaruteqarluinnartuusoq. Tassani nunatsinni mianersuutassat ilagilluinnarpaat, uungaannaraluarsuaq immaqa ilaatigut isigaluni akikinaariniarpallaarneq. Taannami piffissaq ungasinnerusoq isigalugu inuiaqatigiinnut akisoorujussuanngorsinnaammat. Neriuppunga taanna kingusinnerusukkut uterfigeqqilaarsinnaassagipput ilaatigut uani nunatsinni karsi aammalu inuiaqatigiit kalaallit ingerlatsinerminni qitiuiusumik aningaasaateqarfiat aningaaserivittulli isigisariaqartuummat. Tassa aningaasanik ileqqaariffiulluni ilioraaviullunilu atorneqanngikkuni. Taava aamma avammut tunniussassaqanngimmat. Taanna neriuppunga kingusinnerusukkut erseqqissarsinnaajumaarlugu. Tassa qaammatialunni nunatta nammineq nioqqutissiaarisinnaasai pilerisaaruutigineqarsimapput imaluunniit nunatsinneersunik piseqqulluta kajumissaarneqarsimavugut. Apeqqutaalerpoq pisussattut uagut ilumut pilerisatsinneqarsimanersugut nunatsinneersunik pisinissatsinnut. Atuisartut Siunnersuisoqatigiiffianni siulittaasoq Ottilie Heilmann, taamatut pilerisaarineq nunatsinneersunik pisinissatsinnut pilerisaarineq isumaqarpit iluaqutaasimassasoq? Isumaqarpunga iluaqutaassasoq maannakkut paasititsiniaanerup aallartinnerani assigiinngitsut suliniutit takusinnaalerutsigit aammalu ingerlaneri malugillualerutsigit. Una nunatsinneersunik pisisaq isumassarsiaq ukioq ataaseq matuma siornatigut uanga tusallatsiarnikuuara allanik suliaqartillunga. Taavalu taassuma kingornatigut maqaasisarsimavakka takussutissaasinnaasut suut assigiinngitsut. Taavalu maannakkut qaammatit kingulliit maluginiartarsimavakka takkussuutilersimasut. Taamaasillugu isumaqarpunga tamakkua iluaqutigalugit siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aallarteriarneq iluaqutaassasoq. Maluginiasarninni isumaqarpit atuisartut eqqarsaatissinneqartut taamatut nunatsinneersunik pisinissaminnik? Isumaqarpunga siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu nunatsinninngaanniit tamakkua inuussutissarsiornermut tunngasut assigiinngitsullu imaluunniit atortorisinnaasagut assigiinngitsut saqqummiunneqarnerisigut eqeeriartussasugut. Tamatigummi taamaattarpugut, sunaluunniit takussutissaq isigileraagatsigu pilerisullutalu ingerlannerusarparput. Ottilia, meeqqat piseqqusaarutitut atorneqarnerat qanoq isumaqarfigaajuk? Meeqqagut ima pikkoritsigaat allaat takusinnaallugu sunaluunniit nunatsinni sanaasoq. Ullumikkut taanna nalilissallugu qanoq oqaaseqarfigisallugu eqqarsaatigisimanngilaq, kisianni fjernsynimi immaqa taakkua assersuutaasut tigusinnaavagut aalisakkat panertut ila. Taakkua kingullermik takusakkagut. Isumaqarpugut tassani isiginnaartut akornanni aamma oqallisigineqartarpoq nunatsinneersunik pisisaq taava uku saqqummiunneqarput. Sunaana isumaga qanoruna ingerlaqqinniartoq. Isumaqarpunga oqallinneq aallarnersarlugu maannakkut ingerlanneq tapersersornartuusoq. Taamatut meeqqanik atuinissinni, Nukaaraq, meeqqat anguniarsimavisigit imaluunniit utoqqaat qanoq eqqarsaateqarsimavisi meeqqanik atuinissinni tassa? Soorunami meeqqat aamma uani pisisartuupput. Aammalu pisisartunut annertuumik sunniuttarput tassa inersimasunut. Taamaattumik meeqqat atorsimavagut aamma eqeersaanermi pingaaruteqarmat meeqqat akuutinneqarnissaat. Taakkuuppummi ukiualunnguit qaangiuppata nammineerlutik aningaasaatiminnik aamma pisalersussat aammalu sullissinernik assigiinngitsunik atuilersussat immaqa sanasunngortussat imaluunniit qalipaasunngortussat nammineerlutik pisariaqartitsilerlutik atorneqarnissaminnik inuiaqatigiit iluanni aningaasanik kaaviiaartitsinersugut. Taamaattumik meeqqat pingaartissimavagut akuutinneqarnissaat. Sulisitsisut Kattuffiata taamatut nunatsinneersunik pilerisaarisoqarnissaa suleqataaffigisimavaa Peter Mathæussen. Fjernsyn eqqarsaatigalugu ilissi suliarisartakkassinnik soorlu imatorsuaq takussaasoqanngitsoq arajutsisaqarsimanngikkuma. Isumaqarpit taamatut ussassaarisoqareerneratigut ilissinnit sullinneqaqqullutik noqqaasut amerliallassimassasut? Siullermik uanga qujassutigissavarput Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Kattuffiat aamma tassani nunatta tunniussinnaasaanik nittarsaassinermut ilaammat aammalu pissangassutigeqalutigu tamatta suleqatigiiffigissavarput. Taamatut uagut nammineq nunatsinni nioqqutissianik imaluunniit sanaartornermut atortussanik sanaartorneqartut ataasiukkaaginnavipput. Soorlu betonvarefabrikkimi Nuummi. Cementi atorlugu sanaat. Soorunami materialit ilaat, atortussat ilaat Danmarkiminngaanniit tikisitaapput, kisianni sinneri nunatta piinik naammassigaallutik. Soorlu aamma Narsami Psykoblokkimik taaneqartartoq aamma tusaamaliereeraluarparput, kisianni imatut siaruarsimanngilaq suli nunatsinni. Atuiniarnerput uagut nammineq nunatta atortussarititaanik suli annikippallaarujussuarpoq. Taamaattumik Sulisitsisut Kattuffianninngaanniit assorujussuaq soqutigaarput taassuma suli annertunerusumik ineriartuaartinneqarlunilu atortussaritinneqarsinnaasut pilersikkiartugai uagut nammineq nunatsinni, nunatta iluani atorneruleriartussagigut avataaninngaanniit isumalluuteqarpallaarujussuarnerput taamaalillugu illuatungilikalernarsinnaaniassagatsigu, soorlu aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisuninngaanneersoq oqartoq. Aningaasaativut maaniinnerusariaqalerput. Taakkuummatami kaavillutik nunatsinninngaanniit avammut pissiaannaratik imaluunniit aallaraannaratik imaluunniit nutsiinnaratik maaniinnerunissaat tamanna assorujussuaq uagut Sulisitsisut Kattuffianninngaanniit suliniutigissavarput. Nunatsinneersunik piseqqulluta paasitsiniaanermi soorlu Sulisitsisut kikkut angorusussinnaassavaat, kikkunukua ilissinnik atuisartuusut? Tassa sanaartornerup iluani assigiinngitsut sanaartugassat. Tassa uagut ilaasortatta annerpaamik atugarivaat. Kisianni aamma ilaasortaqarpugut allarpassuarnik, soorlu sutorniartarfiutillit. Kalaallit nerisassataannik aamma massakkut sassaallernerulissaleriartortut. Aammalu qularnanngitsumik suli siunissami annertunerusumik aamma atueqataalersussat tikeraartiminnut, pulaartiminnut, takornarianut allanullu. Per Berthelsen, soormitaavaana Namminersornerusut eqqarsalersimasut tassa massakkut piseqqusaarineq pisariaqalerpoq? Isumaqarpunga una isummiussaq qangangaatsiarli pigineqalersimasoq, kisiannili immaqa aningaasat killiorneq allatigullu aningaasartuutinik tamakkununnga sillimasimanngippallarneq patsisigalugu kinguartinneqarsimasoq. Oqartariaqarpugut kisianni uani tassa qujanartumik kingusinaarneq ajorpugut. Taamaattumillu uuma aallartisarneqarnera assorujussuaq uanga nammineq qujamasuutigaara. Tassami massakkut piffissanngorluinnarnikuuvoq kingusikkaluaqaluni. Taamatut paasinninnermik sangusaaniarneq tassalu nunatsinni tunisassiaasunik pisassaasunillu pisinissamik kajumertitsinialerneq. Ullutsinnimi takusinnaavarput soorlu qarasaasiat atorlugit avataaninngaanniit pisiniarnerit qanoq ajornerunnaartigisut. Taamaattumik aamma uanga isumaqatigilluinnarpara pilersaarusiornermi meeqqat annertuumik aallaaviusimammata. Tassaammatami oqaannarata siunissagut kisianni tassani meeqqaninngaanniit nunatsinni pisiassanik pisassanillu pingaartitsineq aallartittariaqarpoq. Aallaqqaataaniilli taanna aallaavigalugu ineriartortitsinissaq ingerlanneqassappat. Isumassiaq una, tassa ukiut marluk matuma siorna pisortatigoortumik saqqummiunneqarsimavoq, tupinnanngitsumillu ukioq ataaseq immaqa sinnerlugu pilersaarusiorneq ingerlanneqarsimalluni, kisianni uanga saqqummiussat assorsuaq iluarisimaarpakka aammalu kaammattuutigerusukkaluaqalugu kommunit assigiinngitsut kaammattuutigineqartutut suleqataassasut isuma uuma iluamik kimeqartumik siammarterneqarnissaanut. Tassami paasisassarput uaniimmat aningaasat kaaviiaartinnerisigut nunattalu iluaniitinnerisigut kalitarpassuit ajunngitsut inuiaqatigiinnut kalaallinut iluaqutaasussat pinngortinneqarsinnaanerit. Tassa una isumaanngilaq, massakkorpiaq tamarrassuatta nunatsinneersunik sanaanik pisiortulernissarput. Una isuma allatut eqqarsartariaqalerpugut. Tassa taamaalluinnarpoq. Ineriartornermi ileqquulersut assigiinngitsut inuiaqatigiinni maanna attanneqartut allanngortinneqassappata aamma ukiorpaalussuit atortariaqassavagut. Taamaattumillu isumaqarpunga pingaartuusoq uani soorlu una aallakaatitassiaq atorlugu iluamik kaammattuutigissallugit makkua naqitannguit paasissutissanik isummersuutinillu isumassarsiorfissatullu atorneqarsinnaasunik imaqartut pitsaasut ilisaritinnissaat. Assorsuaq nuannaarutigaara aamma periarfissinneqarneri naalaartartut nunatsinninngaanniit sianerlutik itisilerinissamut aammalu paasiniaanissamut annertunerusumut periarfissinneqarnerat neriuppungalu taanna aamma atorneqarluassasoq. Una aallartitaq pingaaruteqaqaaq kisianni naatsorsuutigissanngilarput ullormiit ullormut sunniuteqarnissaa. Una eqqarsariartaatsimik nutaamik aammalu paasinnittaatsimik nutaamik tunngavissiisussaassaaq siunissami attanniarneqartussamik. Per, apeqqutilaarlara imaattoq. Nunat allani soorlu nioqqutissiat illersorneqartarput. Nioqqutissiat nammineq illersortarpaat soorlu avataaninngaanniit pisiat akitsuuserlugit allaat. Aatsaat aamma oqaatigaat qarasaasiakka maannakkut ajornanngitsuarakasimmik pisiniartoqarsinnaalereersoq. Tamakkua aqqutigalugit imaat nunatsinni nioqqutissiagut illersorneqarsinnaappat? Uanga killormorluinnaq immaqa oqarusussaanga, tassa uanga pingaartinneruara nunatsinni tunisassiat allanut unammillersinnaassuseqarlutik saqqummiunneqarnissaat. Taanna isumaqarpunga siunissaq eqqarsaatigalugu tassatuaasoq ingerlaavartumik attanneqarsinnaasoq ineriartornissamullu tunngavissatuaasoq. Soorunami illersuutinik assigiinngitsunik pilersitsisinnaavugut akitsuutit assigiinngitsut qalliullugit ivertitserneqarnerinut, kisiannili killilersuinertut taanna ilissaaq. Taamaattumillu siunissami ineriartortitsinissami tunngaviusinnaanani. Anguniagassarput uaniissaaq nunatsinni ima eqeersimatigisumik aammalu paasinnitsigaluta nunatsinni pisiassanik pisiortulernissarput. Suliassat aammalu neqeroorutigineqartut tamakkua akii allanut unammillersinnaassuseqartumut inissimasunngortillugit. Aatsaat taamaaliorutta ataavartumik aammalu allanut, tassami tulleriisariaqassammagu taanna, nunatsinni pisiassat kajungeralugit pisiarisalerutsigit, taava ikiuutilissaagut sanaartukkat amerlisarnerisigut ataatsimut akit apparsarnissaat, taannalu aallaavigalugu nunanut allanut aamma kajumersitsilersinnaaneq aatsaat ammaanniarsinnaassallugu. Una oqaatigilaarlara tassa imaat soorlu nunatsinni nioqqutissiorfimmik pilersitsisoqartartut nalunnginarput. Assersuutigiinnarsinnaavara taanna Kujataani pilersinneqarsimasoq Qororsaasiorfik. Taanna unammillersinnaalluartutut oqaatigineqarsinnaagaluarluni ingerlanerliortutut maannakkut oqaatigisariaqarpoq. Tassa nunatsinninngaanniit soorlu pisortaqarfinninngaanniit pisiariumaneqannginnami naak unammillerluarsinnaagaluarluni. Soormitaava pissutsit taamaattoq? Tassa siornatigut pissutsit tassa isumaqarpunga uniffigissanngikkivut aamma nukillaarsaatigissanngikkutsigu ajuusaarnaqaaq. Taamaattumik aallarniutigalugu erseqqissumik taavara aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap kaammattuutigisaa. Tassalu siunissaq eqqarsaatigalugu pinngitsoorani periarfissaqartillugu nunatsinni tunisassiaasumik pisiassaqarpat taassuma salliutinneqarnissaa pingaartinneqarpoq. Tassa killersuineq. Immaqa taama oqartoqarsinnaagaluarpoq kisianni tassani. Killersuineq taanna pinngitsoortinniartariaqarpoq. Nå, kisiannimi aamma allarluinnaavoq. Killilersuineq aamma kusanartumik ingerlanneqarsinnaavoq. Killilersuineq mattussisariaqanngilaq. Kisiannili aamma periarfissat nunatsinniittut arlaatigut imatut ingerlatitsillutik kaammattorniorutsigit. Taava aamma periarfissaqartariaqarpugut ilaatigut salliutissallugit. Tassani aki apeqqutaassalluni. Tassani nunatsinni sanaartugaq unammillersinnaassuseqarpat. Taava taanna periarfississavarput pinngitsoorata. Peter Mathæussen, uunga oqallinnermut ilanngullugu Nuuk imeq assersuutittaasinnaavarput immaqa imeruersaatit assigiinngitsut allat mattunneqarput. Nuuk imeq ingerlalluarpoq, suliffinnik nutaanik pilersitsiffiuvoq, sinneqartooruteqarluni ingerlavoq. Aqqut taanna isumaqarpat illit atortariaqartoq soorlu allat mattullugit taavalu nunatsinni nioqqutissiorfiup suliai kisiisa sassaalliutigalugit pisisartut? Uanga isumaqarpunga eqqarsaat taanna uungaalaaq isigineruallaartoq. Allat unammillersinnaasut aamma qissimigaarsinnaasariaqarpagut. Tassami atuisartut pisiniarunik atugassaminnik. Assut ilaanni isaanni naalagaasarput. Aamma ilaanni assut aningaasivia aamma akuliuttarpoq. Taamaattumik marluk taakkua imminnut qimassinnaanngitsut pisiassamik aalajangiisorujussuartarput. Aningaasivik imagissaarpat isit piumasaat piumaneqarnerusarluni aningaasivillu killeqarpallaarpat aningaasiviup imai. Tassani aalajangiisuullutik suna pisiarissallugu. Imaappoq nioqqutissiaq pitsaasoq atorneqarlualeriartortilluni suli pitsanngorsarneqartarpoq. Aammalu eqqaa allanik qissimigaaqqaruni aamma taama ittupajaanik nioqqutissialinnik. Taakku aamma nioqqutissiat qissimigaarlugit nammineq nioqqutissiat suli pitsanngorsarsinnaavaat. Taamaattullu pisut tassa eqeersimaarnerusarput. Monopolimik immaqa taassagukku qallunaatuallaajugaluarluni kisianni kisermaassinermik maani inatsisiliortarneq Kalaallit Nunaanni peertariaqarpoq. Assigiinngitsutigut timmisartornikkut, umiarsuartigut assartuinikkut. Uagut nioqqutissiaminnguagut avammut tuniniakkagut Kalaallit Nunaanninngaanniit aalisagaanerusut massakkut. Taakkua unammillersinnaanerminni nunarsuarmi allanut aalisakkanut assartuinerup akiata assorujussuaq ajornartorsiortittarpai. Taamaattumik allanik nunatsinninngaanniit avammut nioqqutissianik sanaartornialissagutta. Taavalu aamma atortussat allallu avataaninngaanniit pisiassagut. Assartornerinnaanni taamatorujussuaq akiliisassagutta. Tassa kiserngaassineq umiarsuarnik assartuinermik peqqutaalluni. Akit qaffasippallaalertarput atuisussanut. Taamaattumillu tamakkua akikillisarneqassappata. Taava kisernaasseriaaseq Kalaallit Nunaanni massakkut atorneqaraluttuaannartoq peertariaqarpoq. Nuuk imeq taava isummalillugu ajortumik ingerlanneqarpoq. Ajortumik ingerlanngilaq kisianni amigaateqarpugut uagut soorlu Qallunaat Nunaanniikkaangattaluunniit suutavannut tugaasartakkagut maani amigaatigaagut. Taanna ataasiinnaavoq. Kisianni Nuuk imeq ingerlalluarpoq. Kisianni aamma imaappoq sooq ilaanni nioqqutissiorfinnguaraluartut matusarneri ukiuni arlaqanngitsuni ingerlaannaartut. Peqquteqarpoq annertuumik aamma assartuinerup akisuallaarnerani. Aammalu atuisinnaasut tamakkerlugu pisinnaasut saperamikkit. Pissutigalugu allat unammillertut nunatta avataaniittut. Akikinnerusunik allaat assartuinerup akia akimorsinnaallugu imatut tikisitsineq annertunerusumik atorneqarsinnaalluni. Soorlu maani plastikkiliorfik, Kjølbro-plast. Massakkut aamma tuoq ajoraluartumik. Tamakkiisumik nunatsinni atorneqannginnami. Kommunit tamarmik atunngilaat atuineq annertusarsinnaagaluarlutigu tassunga killippoq. Taavalu aamma nioqqutissiat aamma taamaalillutik pitsanngorsaqataaffigisinnaagaluarlutigit atunngippallaaqqaarput. Qaqorsaasiorfik aamma taamatut pivoq Qaqortumi. Taamaattut takornartaanngillat. Pissutsit taamaammata nunatsinni uagut assartueriaaseq allallu kisernaappallaaqaagut. Allat periarfissittariaqarpagut akikinnerusumik assartuisinnaasut akisussaaffeqartut ajutoortoqassappat massakkut nunatsinni umiarsuaatileqatigiiffik ataasiinnaavoq taannalu nammineq naalagaaffiup sillimmateqarfigaa. Ajutoorsappat umiarsuaq annertuumik aningaasarpassuarnik inuiaqatigiit eqqorneqassapput. Kisianni attartukkat allat avataaninngaanniit attartukkat umiarsuit akikitsuaqqamik neqeroorutigisut atorsinnaavagut taakku nammineq sillimmateqarput, usitillu aamma sillimmasertarpaat ajutoortoqassagaluarpat nunatsinni inuiaqatigiit ataasiakkaat eqqorneqaatigisassarinngisaannik. Tassa naammassiliivikkatta Per apeqqutigilaarusuppara, ukua suliffeqarfiit assigiinngitsut ataasiakkaat taaguunneqarput, tassa matusariaqarsimapput unammillerneq pissutigalugu. Piviusorsiorpa ilumut nunatsinninngaanneersunik, qanoq oqassuugut, atuisartut atuinerulernissaat peqanngippat nunatsinneersut? Tassa ajuusaarnera pissutsit taamaannerat. Kisianni tassa isumaqarpunga uani aamma eqqartorneqartut ajunngilluinnartut taaneqartut. Ilaatigut tassa aporfiunikuupput immaqa tassa nunatsinninngaanniit equmanngippallaarneq nunatsinni sanaartukkanik pisiortornissamut. Kisianni aamma taassuma saniatigut immaqa sernissaaniarluni assigiinngitsutigut iliuuseqarnerit ilaatigut aamma sinnassaataasut pilersinneqartarput. Ajunngilluinnartumik uani taaneqarpoq assartuinermut atatillugu periarfissiat nutaat ujartorneqartariaqarmata. Aamma uani eqqaasitsissutigilaassavara, ukiaq manna Inatsisartut ataatsimiinneranni ersarissumik taanna taaneqarmat. Massakkut uniffiussanngimmat umiarsuaatileqatigiit ataatsit piunerat kisiannili ujartorneqalissalluni taannaluunniit akigineqassagaluarpat. Nunatsinni pitsaanerpaamik, imminut akilersinnaanerpaamik ingerlatsinissamut tunngavissaq allalluunniit atorneqassagaluarpata. Pia, aqutsiviakkit tassalu TV-kkut raadiukkut toqqaannartumik ataatsikkoortumik aallakaatitsineq tamakkillaarpoq, kisianni ukua maani issiasut periarfissinneqaqqissapput raadiukkut aallakaatitseqqittussaagatta, tassalu minutsit qulit pauseqalaariarluta taava raadiukkut toqqaannartumik naalaartartut peqataaffigisaannik aallakaatitissagatta, qulingiluanuit tanneq arfineq-marlunninngaanniit quleeqqat tungaanut. Qutsiaviaakka Per Berthelsen, Peter Mathæussen, Ottilie Heilmann aammalu Nuka Eugenius kiisalu aamma apersueqatiga Stine Skifte. Tassalu sianertoqarsinnaalissaaq una aallakaatitsineq naammasseriarpat uunga telefonimut sianertoqarsinnaalluni 32 89 33. Uteqqilaarlara 32 89 33.